Para orasan madihita saluhuna dinau madiang di dia pehita maringanan ganuk. Di partikianon topik na naik si bahasota aladok suku-sukun melalui DM sian TikTok. Taringot di ulaun sormatua di peranan ni tulang ni namoding hahama si pasahaton ni tulang ni namoding songon ulos tu na tua-tua namodingi molo namasa di buat nami di bius persabilan manang ditoba. Ia tulang di mata ni ulau ni pasahaton nama tu berena nang marujung ulu ima ulos saput molo lau pasahaton tuinang na bebelu manang na makabeluhon ima dikuari ulos sapetua molo na tua-tuai naung sari matua dohot saur matua ise mana pasahaton ulos sapetuai ima hula-hula ni nama kabeluhon hatar songon ima nabui hatorangan do namasa na hula kami diada batak toba khususna di bius persabilan toba habisaran molo tungadong hatorang akon na maribar di paradaton dia kaluat mangido mabau boido hita martukar pikiran masih leon akapadabona asalamadong ingot-ingot manang persiajaran dia ka generasi ta do sampai tu generasi suduta tu bawah putaduan heraon ma rikona dengkana adong media sosialon hasau nang gabi lam orang dia tu siak kana poso ulau nadat do mangulau nadat do majalu adat dia katikinan ro haut suramannya ada dong